te viene bien jalado y apuchando carro. Oh. Vamos para el lodito. Y es afirmativo, a la orden todos contestaron. 4x4. Se calentó la opinión, aplanadas todo. Sí, compadre, chinga madre, quién sabe, el compa se quedó adentro, güey. El compa se quedó. Pero se notaba que era bueno para el jale y más perro para el contrabando. Tengo gente que me cuidaban siguiéndome, los plebes andan pila donde quiera que ando. Soy cabrón, soy patrón, soy acción y ya saben que yo voy zumbando.